Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo Adis i ja da mijenjamo auto na 24 sata. Znači ja vozim ovaj njegov tank. Nek ti je sasrčan. Daj sine to vam, evo bre. Oj, gledaj dvojke stari. Hajde prvo ćemo tvoje. Hajde, idemo ključaj. Hajde malo. Ajde se kako se odključao stari, ne znam ja ovo. Aj ljudi moji, jesi ti čuj putem, hajde bježi. Moraš vidjeti ovo vam gore. Hajde. Daj malo. Gdje je ključaj min? Ha? Gdje je ključaj, gdje uđi? Uj, kabut. Hajde sine, upadaj. Lakše. Kako se ključava, šta mi treba sad? A ovo, jel? Hani bu, moram ovako. A ljudi moji. Eto, kralju. Šta sad stari? Moraš čekati da šklecini. Šta ćeš klicati bu? Skliknu paklu. Jesam, hajde. Pali. Pali pamet. Malo svjetla, konj. Pusti ručnu. Halo. Gdje je druga, halo. Oni ne vere nama. O, breće. Nemoj, ja zbinem malo. Dobra, evo. Čekaj, nisam ja stvorio. A vidi ima me nešto gori ovo. Da li nisi Nije ovo. Oj, volana bu. Gdje po moj stari? Dobar. Prva ugaščica. Elo, pa nije ovo tvoje da ti je šlajkalo. Čekaj stari se ja. Oj. Hajde bing. Hajde. Nije druga. Hajde sad će. Mora li ovo iz 200? Može, gdje čuvaj žeđu. Gdje palo ovdje nam. Gledaj sad, stari kraj ovoga radara, gledaj sad. Radi. Oj, gledaj stari, radi li ti ova kaza kikao? Radi. Pa nije moja auto, nema vezi. Čekaj, nije usko to. Pa ljudi, moj jest volan ovaj težak čajč. Gdje ti ješ čajč? To si ti ne jači. Sad kad budemo na armiji kružan, ti sve pomoć kad bude moto, mora. Pa može, hajde. Tem stari ne treba teretana, bo. Ti znači ovdje. Ovo je vidio auto. Neće na nas. Ne možeš čovječ, nije tu tvoja auto. Ovdje policija. Kočmo! Gdje smartari, ja sam vidio. Čep maska. Kako je gospodine policajac? Evo, nego A neće o nas, vidio da je vam golf. Nije moj šlaj, čovječ. Ute ove kočnice stari dok zakočiš hatu. Ja izlazim stari od mene ako neko Bog pi. Hajde se pomaži stari. Pomaži Bog te stvorio. A taj, gdje ćeš tamo? O, ljudi moji. Ko to se gledeš tamo? Ne di me! Koji sam ja kralj, čovječ. Nije smiješno, materi. Ova tvoja dvojka baš ide, stari. Ma ide malo su. Radio si urena. Ne radi, nemoj, kuj. Radi ništa u me, ali. Radi. Di? Onaj. Ovdje je muska. Hoće da ne sad izad, stari. Ajde se meni ugasio se auto. Edmeć, sačekaj. Ja se makar. A vidiš šta ću ti ja odvratiti, da mi ga tvoj. Edme nije smiješno. Ugasim se auto, čovječ. Aj sad. Braćo moja, što tenka Bog. Ajde se, ja odavde ne zna ti za stari. Ali evo ićemo nasreći, evo sad, 3-4 sad. Edme, nemoj da psuje Bog, gdje fino vozi, moj zajebao. Stari ne mare, guzi. Moj zajebao. Fino. Da, ne može, ne kružu maj pravo zbog policije. Hajmo kraj policije, stari. Ha? Nemoj se zajebao. A nemaš ti aprive. Od zimski aprive, ajde si ima dugi gaće od sama. Sam problem koč to stari. I volan i sve mi je problem. I šaft. I sve. Okay.
Ti sad sam pomozi mati. Dobro, guraj još malo. Nemoj, je ono dinalo. Stari, gdje ti držaj, vola, ja ne mogu više. Aj, bohan udari. Što radiš, kretno? Ne dmije si ni gdje ti ona rupa. Gdje je ovo? Ključaj daljinski tu, magra. Gdje? Dole, bobo. Ovo? Da, hajde. Gdje? Hajde kamerman, sjedaj vam. Koji zmaj? Sve stari zmaja. Hajde. Samo tam se vežeš, ne moraš se vezati stari ovdje. Jasno, učio da se Ne moraš, hajde. Ne zapucam dvojku, ha? A neće nju nikak, hajde. Hajde sad, pol. Tu kralj, hajde sad. Kako pali on oda? Koji? Da lakše, hej, alo! Dvojka, nema, nije to golf, polako sa njim. Jede sam dačko ovdje to radim. Gdje je isključao ovo škviš ti? A nisam se ja vezao, stari. Ovdje dugmad krv. Kod da vozim avion. Dobar, dosad si dobar. Gdje mi reci volan tu, je lakše kod mene, kod tebe. Lakše kod mene, dale. Ovdje, zato što ti nejačka. Ja, malo lupa mušića dobio. Aj sad. Ovo je ona polića gore, ne veze, ne druge strane. Veze. Molim ti, gledaj sam cestu. Gledaj, ti gledao? Ja sam ga gledao. Kako je? Golf dvojka je lako kupiti dijelove, za ovo nije. Lako je za sela, ti imaš kupiti u pekarnama. A nije to golf dvojka, hajde. Aha, radar, polako, dobar. Kako će ovaj gore ovo gore? Koji? Visač? Sad ne pa ovo može spada, kako to? Gle ovo sad. Ovo golf nema, ha? Nema golf vode. Znaš ti će četvrta, ne znaš? Da, pa da. Prboci. Ne mora priviti četvrti, ha. Sve što ide, tu sporan pucati, sad su izbijeli, ono pravo zbijeti se. Ne moraš toliko sport, zaustavit ćeš za presporu vožnju. Ja poštijem ovo sve. Kako je pucajac? Ja poštijem ovo. Ti baš po propisom voziš, migove Ja sve. si ne položio za... Znaj tu gazi. Gdje ovo se gasi, krv? Ček, ne zna gazi. Gdje je ozbiljno, gdje se gasi čak? Na sredinu ostaje, tako je. Aha, dobro. Znaš auto, znaš, ručna ovdje. Nemoj ti, a? Klima, ima klima, kod mene ima klima. Grijanje isto ima, stari. Je li to na ovo? Kod tebe grijanje nikako ne radi. Pa me grijanje radi ovo. Grije. Ajde se polako čeći. Ja znam da ti... Gdje je pravo što ti voziš auto, lakše je. Ajde se lakše, ajde se! Smijem kritičan stari ovo. Hani, čekaj. Čekaj! Gdje ćeš? Ajde se! Ajde se! Ajde sad. Dobar. Lakše! Čujka. Da. Znači sad ti uzmaš moje auto, a ja tvoje. I dođeš mi još 3000 eura. I dostra moramo tako ostaviti. Dosjer, ja sam prejem. Hajde. Ništa stari, ti sad te me pokazao kako to ide. Pazi mi auto. Ja vadi. Hajde. Ajde se kako ide, ajde se. Gdje taj to uzmi? Nije moj dvolični ključ, kruti, gdje je ovaj? Šta ti? A ljudi moj. Šta si ti dirno, kruti? Eto. Gdje mi sada? Ned me sine, čuvaj mi sine zmaja moga. Gdje ima ruku? Ne znam, kako ovo kruti? Aha. Ne znam šta mi se desilo, sve mi se auto zamaglo, moram zvati taca da vidim gdje. Halo, Gdje si? ja me vozam se, gdje si ti? Stari, hajde dođi vam materet, meni se sve nešto ovo auto zamaglo, čovječe, ne znam ja ovo voziti bol. Pa smo rekli 24 sata. Ma prekidamo challenge, stari, hajde dođi vam, hajde nemoj zebati, stari. Mrak će sad ovdje sam ostao na ome parking, ne znam materet, sve zamaglo čovječe, ne znam gdje klima ono. Ljudi, gledajte, jes mi se zamaglo ovo auto, čovječe, ne znam ja ovo voziti nikako, ne mogu ja ovo. Neka zvaje ovdje, ja ću čekat tačice. Ajde se krete negdje, ošao s mojim autom daleko, vidio da ima goriva, nema ga, sad evo čekam ga već pola sata ljudi. Kad će tu doći, Bog zna gdje je to ošlo, uzela moje auto i ošao se voziti.
O, jes mi zaprljao auto, bog te, gdje on išao čovječe, bijaj ga. Ajde, moje ključe daj vamo. Boga mi teško srce. Ključe ste u auti, haj vozi to svoje čovječe, viš kako ti mogli, ja to ne znam voziti. Ma mogli si nikad nisi naučio. Haj vidimo Nisi se, haj. naučio da magli. Haj čuvaj.